Assalomu alaykum, hurmatli bizning kanalning ko'ruvchilari, fermerlar, qutman do'kuningizlar bilan. Bugun biz sizlarga Qaravalta shahar tarafdan onda uylarni ko'rsatib beramiz. Bütün uylar qatar tizilib turat. Büt bar yaxshi uylar ekanini ko'zimizga ilindi. Ushbu uylar turali ma'lumot berayin. Bular uchida Qaravaltada Novaya Nikolayevka degan aylda tuy Rossiyadan kelgan uylar, uylar jana qunajindar, bo'zi, samiy, qisqasi, mana aytganda paroda uylar. Boz ha? Sağın yok. Celin salıp kalıptır. Büt barı boz eken tuğanlar. 12 uy. Kança kunajın neli? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kunajınlar da ona sulu kunajınlar eken ha? Özünüzler gördünüz de. 12 uy. Büt barı çoğun uylar. Ama o üt uy be. Oho. Bu ne? Bir fila göre be. Maşallah mına. Rusya'dan gelgen ne? Kindikleri kanta değil mi lan? Süt sağandar ait koyunuzlar şimdi o kanda süt beret. Anan celinleri birbirine yakın emez, kuş emez. Allah sağlık kvadrat neyken ha? Mına uçun da ait koyunlar. Rusya'nın uyları. Ne olur daha tuğuyu bir yakın da? Maşallah mına celinleri. Hoppa mına. Maloşin önünde uylar. Sütün önünde uylar. 85-55 degen bir ka. Жақсы да көрдім ғой, бос ешке айдап шығады ғой. Айдап шықсақ жақсы болады. О, айдап шығады енді. Азыр сіздер мақұл босатып көрсеткілер десеңіздер, бұл тақсырлар бір шеттен босата берсін. Мен мынау желіндерін бір шеттен көрсетіп қоямын. Мына швиц. Қаншаншы туыптан қаншаншы туыпқа шейін? Құнажындан бастап 2-ші, 3-ші туыпта. Құнажындан бастап 2-ші, 3-ші туыпқа шейін. Ол 6 құнажын 1-ші туыптар бар. Мынолар 1-ші туыт екен, мүт бар. Красавец тақынажындар. Мынау ойлар туын деп қалды, да? Көрсете берей. Сіздер босата беріңіздер мына желіндері. Машалла, көрсете берсін туғандар. Мынау ұшыл ойлар, қазір сыртқа шығарып айдап атады. Өзіңіздер де бір көріп қойыңыздар. Мына желіні чоң ойлар. Ол жақтан құнажындардан бастап көрсете берейін. Бағаларына ертел айтып қояйын. 150-ден 180-ге шейін, а? 180'den 220 bin geçeyin. Bu kunacınlar da koşundu bağlı. Tak, kunacınlar sülöşestör, sağın uylar buna 180 binden 220 bin geçeyin. Buna bir cumada tuğup kala turgan uylar, kursakları çıkıp, celinleri çıkıp, buna baylan turgan cerinden gösötmeli. Buna andan biraz keçirek, birok çakın kuvaklarda tuğu turgan buna uylar. Görü otaslar mı? Buna dağı. Желіндері шығып қалған. Мынау желіні чоң болып шығып тұр. Бұл аз күндерде туиды екен бұйырса. Мынау үйді айдап қойыңызшы мына. Швиц іздегендер бар ба мына? Швицті көрдіңіздер? Желіні чоңайта бастап тұр. Ақырын ақырындан чоңайтып туиды шылар бұйырса. Мынау екінші туыт құнажындар көріп отырсыздар да, мына. Сөйікті соның құнажындар екен. Бұл да екінші, а? Бұл же бірінші үй мынау? Бұл екінші туыт. Мынау титмүйіздағы екінші туыт екен туғандар. Желін салып қалыптыр, кіндіктері шығып тұрады. Мынау туыт та аз күндер, да? Жұмада туып қалады, екінші күндер туып қалады туғандар, екінші күндер. Мынау шүвістерді қара. Шылар қаншаншы туыт мынау олар? Екінші туыт та. Тұлса үшіншісі? Тіштерін ашып көріп алады. Келіп көріп, тіштерін ашып көрі өрестер туғандар. Мұна ойлар, көрдіңіздер бі? Қаравалтада мұна құрауды бүт барыңыздар білесіздер. Қашан жылқап келесі тақсыр? Көріне алтайын жылқылар келетілді бұл жерге білесіздер. Мұна дрондан тартып, жылқылар, тайлар, бейлер, айғырлар. Мұна ұшыл жерге келетілі. Бұлдырса, те ішінде тұрбай жылқылар. Көрдіңіздер мына құнажындар қысқасы бағаларын 180 мыңнан 220 мыңға шейін қойды. Өзіңіздер дағы сөйлесесіздер, барлашасыздар. Жаққан болса ұшыл қорауға келіп көре бересіздер. Бұйларды көрдіңіздер бары соның ең мықты сүт лактациясыға келіп тұр қазір. Екінші және үшінші туыттар. Мына ойды көрсетіп қояйыншы мына. Венелары оның астындағылар да. Мына. Арқасынан, машалла.
Көрдүңүздөрбү туугандар? Уйлар сонун. Мына кунажындарга маани берип коюңуздар. Мына 2 жылдан кийин ушундай уйлар болот. Бир сонун кунажындар тууса биринчи туут болот. Мына бир сонун уйлар болуп берет буйруса. Ушундайларды сүйлөшүп көрүңүздөр. Ушундай кунажындан 6 баш, ондай чоң уйдан 12 баш. Мына кунажындын чоңдору. Ушу кара балтада турат, бүт баары сонун. Келип көрүп, байланышып ала бересиздер.